Mi ta spera ku bo tin un bon siman. Happy Saturday. I am here. Awe nos ta bai papia di un tópiko ku um, promé ku nos kuminsá, even mi djis kier a kòrda tur hende di The Sincere Carolina Rules. Basically nos ta trata otro ku respet. So if you feel inclined to leave a comment, um, riba nos Facebook Live, riba Cool FM su Facebook Live, riba YouTube or whatever, mi djis ke kòrda boso ku si bo ta hasi komentarionan negativo, it will be deleted, we're just not gonna tolerate it. Anto mi kier a kuminsá ku esei pasobra um, I think it's important to remind everyone ku e meta di Sincere Carolina ta pa nos siña algo nobo, pa nos por tin mente habrí, pa realisá ku tin diferente perspektivanan na situashonnan. Y hopefully pa nos will make better choices about how we behave, how we act out there. So I just wanted to do that little disclaimer today. Bon dia. Nos ta live riba YouTube y Facebook di Cool FM y tambe riba e YouTube di Sincerely Carolina. Si bo no por keda pa full e episode live, do not worry. Bo por wak e back riba un di e dos platforms ku mi menshoná kaba. Pero riba djamars bo por haña riba bo favorite podcasting platform. Si bo ta un hende manera ami ku ta gusta skucha podcast on the go. Riba por haña riba Spotify, riba Apple Podcasts or whatever other favorite podcasting platform bo tini. Dus mi djis kere kora boso di esei. Anto um, si bo tin preguntanan of course bo pone riba Facebook Live. Anto mi ta bay purba hasi mi best pa wak esakinan. But if I don't catch them immediately, mi ta hasi mi best pa nos contesta nan despues tambe. Alright, so ta June 1st, ta prome dia di juni, anto zekermente nos ta drentando luna di Pride, luna di orguyo. Un djis nos lo splika un tiki tambe di, I guess, kiko esaki ta, si ainda bo no sa kiko esaki ta. Pero mi ta haña ta importante pa nos papia un tiki di nos situashon na Aruba. Tin ora ta hopi fásil pa nos papia den términonan global, anto wak pafó kiko ta pasando, pero nos tin ku ta konsiente di kiko ta pasando na Aruba tambe. Before I continue, I want to say thank you to my awesome sponsors that allow me to talk about whatever I want to talk about. So thank you to La Roche-Posay, to Total, to Pringles, and to Ika's Cleaning Supplies. I appreciate you, but no solamente sponsors of my educational show, but also allies in the community. I appreciate you. So yes, without further ado, mi tin dos guests ku no ta desconocí na Sincerely Carolina, pero mi lo laga nan, of course, reintroduce themselves and tell us who they are and what they do and why they're here today. So Egmar, I'm gonna start with you. Oh, hi, bon dia. Mi ta Egmar Iroskin y mi ta secretario di Fundacion Orguyo. Con bai? Bon. Egmar, bo por bisa mi, bo a menciona cu bo ta secretario di Fundacion Orguyo, persona cu no sa kico Fundacion Orguyo ta. What is it? Fundacion Orguyo ta un fundacion cu ya tin 5 aña. Bo por bisa awor aki ta bai haci 5 aña cu nos ta den nos a cuminsa na Aruba y nos a cuminsa door di bai entamá un caso contra gobierno pasobra cu nos tabata di opinion cu e tempo ey sigur ainda no tabatin geregistreerd partnerschap y sigur tampoco e matrimonio di mesmo sexo y nos ta kere den e derecho igual pa tur hende cual matrimonio tambe lo mester por ta un di nan. Anto asina ey nos a cuminsa nos trayectoria puro legal y nos a gana nos caso un aña despues. Y nos bolbe bay entamá un caso un biaha mas, dus como un beroep, pasobra cu e tempo ey e huez no a bay hopi leu den su veredicto, no a exigi nada y no a, ya, e tabata hopi vrijblijvend. Y na 2022 december nos a bolbe gana e caso y esey ta e caso, famoso caso cu tur hende mi ta kere awor aki lo sa di dje, cu nos a gana y cu huez a bisa cu per direct matrimonio mester ta posibel. Pero a duna gobierno 3 luna pa por bay den casacion si nan ta desea esey y a bin full e discusion over di cu nos kier casatie, nos kier casatie y nos a bay casatie of tenminste gobierno a bay casatie y awor cu nos ta kinan wardando ainda riba e veredicto di esey. Well, that was a very thorough introduction, although we will go into detail of all of the above. Pero Bruce, you are the Mr. President of the organization. Conta nos ken bo ta, anto pakico bo ta kina awe? Bon dia, bon dia, Carolina y tur oyentenan y mironesnan, un Happy Pride. Awe nos ta 1 juni, kick off di Pride Month internationally. Mi nomber ta Bruce Ponson, presidente di Fundacion Orguyo, vrijwilliger. De bes en cuando activista. Esey mi ta kere ta un general perspective. Can you shut it off ever though? I feel like once you are, you just are. It takes a bit to shut it off, but yeah, you can. Okay. You need to sometimes for sanity's sake. True. My husband would agree. All right, so thank you for those introductions. So, mi ta kere ku por ta tin hendenan ku ainda tin e pregunta di pakiko überhaupt tin un Pride Month, anto pakiko Aruba tin ku partisipá na Pride Month. So feel free to chime in a little bit as to pakiko or luna di orguyo Pride ta eksistí i pakiko tambe na Aruba nos ta selebr'é. I mean, selebr'é, konmemor'é, hopi bia mi ta gusta usa those two words pasobra mi ta kere ta hopi importante pa nos ta konsiente ku nos ta selebrá un parti di djele i nos ta konmemorá e otro aspekto di djele. Pero por ta boso splika por splika un tiki, mi ta kere ku pa hopi aña kaba Pride ta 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 selebrá na Aruba por ta den un eskala mas chikito anto mas privá, pero últimamente no ta solamente e community ta participate pero nos ta wak ku organisashonnan, kompanianan, dus e ta birando mas grandi manera ku bo ta wak por ehèmpel den paisnan manera Hulanda òf Merka te asta. Con nan ta participa den esaki. So por ta boso por splica un tiki di esey in the context di Aruba. Bruce. Bon, mi ta kere, meneer Carolina nos a yega papia den pasado caba Pride Month a cuminsa historically, segun mi esaki ta 55 aña pasa, so na aña 2019 tabata 50th anniversary di Pride. Na New York, e tabata na momento ku e komunidat a disidí ku nan no ta bai sigui aseptá e diskriminashon i trato inhusto di hustisia. I na e momento ei nan a disidí di rebeldiá. Dus el a kuminsá den un manifestashon en kontra di e established order ku tabata basically ta systematically diskriminá nan. Despues di esei el a el a convert den marches, diferente demonstrations. And throughout the decades el a end up ta bira un Pride celebration. E ta un combination di un momento, un luna pa refleha bek riba e luchanan di unda nos ta bin, unda nos ke yega, pero tambe celebra tur e achievementsnan throughout the years. Esei ta international perspective di Pride. Na Aruba mi ta kere mas importante ku tur kos, Aruba ta un komunidat bastante international den e sentido we we're constantly visited by tourists, bo sa nos ta haña hopi aanraking ku otro kultura, otro hendenan, international guests etcetera, ku mi no ta kere ku nos ta manera isolá di e information out there. Pero pa e local community semper nos a sinti cu visibility ta hopi importante y esey pa hopi tempo a ta lacking. Dus cu hendenan por wak reconoce nan mes den otro individuonan, otro bidanan, otro logronan y mi ta kere e luna di juni ta un bunita luna pa haci esey mas visibel pa e comunidad general. Echt maar feel free to chime in si bo ta sinti ku. Well awe awe mi a lanta hopi excited mi no sa dikon pero mi a lanta hopi trempan osea un yeni. Ok ok ok. Anto vooral pa mi por a ya kaba wak kon e rainbow washing a kuminsa which I am totally pro. Ok. Let's do it. Ok. Nos mester di dje. Awo ki sigur e aña aki sigur ta un aña ku nos echt mester di e apoyo ei. So y ya, y el a cuminsa caba, entonces esey ta hopi great. Mi ta wak, mi a wak varios compania caba, companianan grandi na Aruba cu ya a update nan profile, which ta un very good first step. Nos di Orguyo ta pidi si pa, bo sa, pa bai un tiki mas leu cu esey, dus bo sa, pa bin cu iniciativanan cu ta educa comunidad of Kisas inisiativanan internamente den kompania unda ku ta bo sa bo ta promoshoná inklusividat i diversidat den bo kompania. Pasobra ya, tin hopi trahadó ku ainda por ta no por ta nan mes na nan trabou tambe. Dus nos ta purbando di ya hiba e storia ei pa tur kompania pa bo sa den boso ku mes lugá boso boso por hasi hopi mas ku Cu djis un profile picture dus. But it starts a conversation, right? Yes. Exactly. Anto, mi ta haya very interesting cu bo ta bisa, bo sa rainwashing, rainbow washing ta cuminsa, anto, pero cu by all means you love it. Yeah. Mi tin des, mi no sa si e ta controversial, I don't necessarily think it has to be, pero ora hende bisa mi, ah si, kico bo ta sinti about un. specific grupo ku ta bin volunteer pa un di fundashonnan ku mi ta involved kunele. Anto nan ta hasiele pa nan post riba nan social media. Anto mi ta bisa, I really don't care. Basa e importante ta ku uno nos a haña sosten ku nos ta tin mester i el a krea visibility ku ideally bo kier. And it also opens a door pa let's have a conversation manera kon bo por hasi un tiki mas ku djis participate riba e un dia aki of e un luna aki. Anto manera bo ta bisa no por ta post riba social media pero hey bo ta open pa hasi por ta un inclusivity survey pa wak bo sa si bo policies nan no trabou of algo asina ta. Entonces mi ta kere ku e ta hopi facil pa nos bisa ok nos no ta ok ku rainbow washing anto in general mi ke men we shouldn't be ok with the fact ku hende ta djis pone colornan pa cada luna cu ta signify something y no ta haci nada about it. Pero nos tambe ori tin un responsabilidad, mi ta bisa, of un oportunidad pa haci bespreekbaar. Anto nos no mester laga e bay, right? Y mi ta kere, mane, no sé ki bespreek esaki un biaha caba, mi ta kere dus cu, bo sa na otro paisnan rainbow washing, of no e rainbow, pero any other whatever color washing ta echt pure un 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 marketing thing, tur hende a djis mane, ey wak, m'a du mee, m'a du mee. Pero na Aruba nos no ta einan ainda si, dus e ta e ta bon dus pa tog tin e e visibility ey paso believe it or not hopi hende ta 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 yo mi ta kere ta bo ta wak y bo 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 ta bay sinti bo mes welcome or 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 whatever feeling ku bo por haya ku ta positive dus e ta importante. Definitivamente mi ta kere echt maar nos a sigui papia varios biaha den den fundashon interno den nos besprekingennan ku a nos lucha kuminsá 2019 di e fundashon a wòrdu fundá pero e lucha ta andando hopi mas promé ke esei i ora bo bai bèk den pasado mi ta papia pensando awor aki na 2005 2006 ku e amienda i un tiki promé ke esei tambe si bo por ta e ta bai geef weg mi edat ku mi no ta kier awe pero temporada di Oduber Lammers ku tabata bastante mas aña promé e e tono i nivel di e argumentonan e e besprekingnan dus ora you have a conversation about it a kambia. E ta inkreibel kuantu biaha e visibilidat ta yuda, lokual semper mi ta bisa bo ta bo ta kuminsá na misunderstanding of not understanding the situation. Bo ta subi di einan di hiba un konversashon openly tur hende ku nan opinion. Di einan posiblemente bo por kompre krea un understanding, un komprendimentu di e e persona ku ta vosiferá su su opinion en kontra ku si e yega na un tiki empatia por krea un toleransia i di toleransia bo ta kuminsá krea e kaminda pa yega na akseptashon. I i mi tin ku bisa di bèrdat bèrdat mi ta haña ku e tono over di e subject ainda tin kosnan fo'i sla ta wòrdu bisá By all means, sí. pero e no ta e no ta mas e insulting, denigrating language ku ta tin den pasado. Osea awor aki e ta actually wòrdu papia over di un ser humano, di un individuo. Antes ta wòrdu konsiderá bestia, animal. Anto esei si el a tone down. E no ta bisa ku e no ta eksistí no, pero there there has been improvement i mi ta kere esei tin hopi di aber di kontinuamente bespreke, krea visibility, understanding i just let them know we exist, we're humans. You know, we have the same type of feelings and and emotions as everybody else. Dus esei mi ta kere a yuda hopi. Vooral na Aruba mi tin ku bisa in the last 10 years mi mes ta nota e diferencia ei. Mi ta haña hopi nice ku bo por a ku bo por wak esei, ku bo ta sinti esei. I mi ta kere esei tambe ta duna un tiki perspective. Ta ta tin un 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 rise mundialmente di visibility di di hasi cierto topiconan bespreekbaar. I esei a bin ku tiki resistance. Anto mi ta kere ku si bo no por ta bo no bo no ta tin tino mes un 10 aña pasá pa realize it might seem manera e momentonan di resistance ta hopi erg anto ku e ta sinti anto they can be pero mi ta kere ku ta hopi nice pa skucha ku objectively si bo si bo ponele eigenlijk riba un un balans it is objectively better. Even ku ku por ta e e puntonan di di resistance. Awo ik maar den su introduction a mention bo sa ku ta tin diferente momentonan krusial ku pa bos komo fundashon manera bo menshona ta tin momentonan prome ku esei. Anto einan bo por a wak tambe different forms of resistance. Mi ta kere ta interesting pa mi wak anto ku e forms of resistance inderdaad a kambia. Y y cua forms nan a bira awo. Dus bo ta papiando di antes gewoon general population, anto there was open, anto awor aki bo tin mi ta sinti un nivel di resistance cu ta un tiki mas systematic. Awo boso a cana boso caminda, boso kies pa cana un specific caminda den e mundo di yega na na derechonan igual, right? Hopi organisacion ta cana e mesun caminda, anto tin un motibo pakico e ta effective, pasobra por tabata sla over un par di diplomatic phases or maybe they happened and we didn't know, pero e ta pone presion na un nivel mas halto, right? Un corte ta dicidi algo, etc. Na momento cu cu esey a pasa, bos ta sinti cu Aruba tabata on the same page cu either boso of the resistance y no cu esey mester bay anyway dictate kico si tin cu pasa, pero unda boso ta sinti e tabata na 2019 ora boso cuminsa e fight aki versus awo? Con con boso a wak starting that fight y mani awo a a impacta pais Aruba as geheel, dus full nos community y nan view towards derechonan igual pa locual cu ta matrimonio in this specific case? Ah, mi ta kere akla den e dia ku na 2019, esaki ta promé ku pandemia, e por mi ta kere hopi hende no ta kòrda mas. Pandemia kambia bida, pero mi ta kere na 2019. 99. E tempu ei marzo tabata na bida, ami. Na, mi ta kere na 2019 dia ku nos a disidí funda Fundashon Orguyo, tabata tabata reina un un desapunto. Eigenlijk mi ta kere den den e miembronan di fundashon e tempo ei ku wak na 2016 nos a bringa pa geregistreerd geregistreerd partnerschap. El a wordo aprobá den parlamento pero el no a wordo nunka ingevoerd. Na 2019 nos a disidí pasobra kiko e koki no por sigui asina pasobra ku manera bo ta bisa e ta un systematic discrimination bo sa e instituto bo bo estado di derecho tur kos ainda no ta aseptá i rekonosé bo bo bida bo eksistensia bo amor etcetera. Na e momento ei nos a disidí pasobra kiko nos no ta bai buska media, nos no ta bai buska sosten polítiko, nos ta bai kana e kaminda legal. I e tabata un bewuste keuze, in ieder geval di mi parti e tabata konta ku sosten kompleto e momento ei, pa e motibu ku na 2016 ami si a ervaar e e no tur esei, e backlash ku e lucha por trese kuné. Ami ta kòrda ku ta tin sierto momentonan, semper mi ta yama nan e víktimanan di e lucha, tabata miembronan di nos mesun komunidat. Dus den e sentido ei, hendenan ku no ta independiente, ya na ora ki hendenan entre 17 ku por ta 24, 25 aña ku ta biba den kas ku nan oudersnan, ta depende di nan famia, di nan onderdak, di nan kuminda, nan bida. Anto na e momento ku e diskushon a presentá su mes, obviamente el a drenta den tur hogar na Aruba. Tur mesa, tur kas ta tin un opinion e ku ke wòrdu menshoná ta den notisia. Anto e momento ei e na mi yam'el e don't ask don't tell kaminda ku e no ta bira un common discussion ta kom naar voren. I ta tin hendenan ku a wòrdu saka afe nan kas ku famia a bisa nan wèl si ta asina bo ta mi no ke tin kontak ku bo. Osea mi no kier mi no kier pa bo ta biba den mi kas mas. Anto esei ta lokual ku ami semper a pensa nos nunka por ripití esei pasobra kos ei ta ta gewoon kibra famianan. Dus e lucha legal e momento ei a disidí nos nos ta bai kana e kaminda legal ku ta bai ta un proseso hopi mas largo pero rekonosimentu legal lo outomátikamente forsa every other instance, institution pa rekonosé i dje nan bo por proceed. E mi tin ku bisa si ku e it took a long time. Pa nos yega nan, pero menos ku nos a pensa ku e lo ta. Dus e ruta legal tabata un conscious decision in protection of possible victims of the fight. Interesting. Sí. Mi tin interesting pasobra ya mi no ta sinti ku ku Aruba ta un bon voorbeeld den e sentido ku e ta pasa hopi no ku un Un fundashon ta kis pa pa fight this fight. Nos ta wak por ta den areasnan di manera naturalesa, nos a yega wak esaki. Pero ora nos papia di di hende, anto groups of people, nos cultura ta un tiki mas reserved. Dus dus nos ta nos ta prefera verleng e cos, pero purba di yega na un un forma mas amicabel, whatever that means. Pero hopi bia ora ku bo ta wak akshonnan asina aki ta wòrdu tuma internashonalmente, tin stapnan ku ta pasa di promé ku esei pa pa yega na e punto aki. Por ehèmpel, bo ta wak ku nan ta kolektá firmanan etcetera, bo ta wak ku ku tin hopi protest, anto esei ta krea e e push e ora ei pa un grupo disidí mi ta bai tackle algo legally, por ta mi ta cuminsa cu yen casonan apart, anto despues bo ta haci un class action of algo asina, right? Anto seca seca boso e decision tabata no contrario pero e tabata mas cu hey nos a wak kico un tiki di esey can do to our people. Anto, pa nos evitá ku e tin ku por ta sigui eskalá, nos ta bai djis kuminsá kana sin, bo sa, e e push manera rally the people pa nan ta on board pa eventually yega na esaki. Anto mi ta haña esei un very interesting approach pasobra mi ta kere tambe ku e ta bisa hopi di di boso komo fundashon, boso boso nivel di ta in touch ku nos komunidat, anto e realidat di di kiko ta pasa ku the means do not justify the end. Anto mi ta haña esei hopi nice pa skucha ku ku e ta un conscious decision na protekshon di di por ta evitá eskalashonnan na nivel nashonal. Sí, nos nos a discuss bas varios biaha así na comienzo vooral con e strategy tin cu bira pasobra cu bo sa hopi pais toch e e cambio a bin door di un grupo di hende cu a lanta y nos na e momento ey a kies pa haciele net parobes pasobra nos a pensa Ku ya, bo sa, bo ta wak kiko a pasa kaba na 2016 ku amienda ora un grupo tòg a purba lanta ku a bin asina hopi backlash. Kiko bo ta bai gana awor pa bolbe a hasi esei? Anto bo ta bai drenta den un process asina largo unda ku ta bai bira un si i no i bo bo derecho ta bai ta opinion di un otro, ta dependiendo di un opinion di un otro. Terwijl ku eigenlijk pa lei nos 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 ta sa kaba ku eigenlijk nos ta suppose di tin derecho igual. Dus e ora nos a. A papia esei nos bisa oke ban kuminsá kon bai full a base di lei, laga esei ta bon pone riba papel ku tur hende por komprondé, anto despues nos ta sigui ku e proses. Pasobra e proses di e pueblo mes eksigiendo su derecho ta un proses importante tòg, no? Ku pa hopi hende por komprondé tambe ku nan tin derecho i aseptá ku otro tin derecho. Dus bo no ke djis pusha algo tampoko riba hende, no? Esei mi ta kere ta un punto hopi importante ku Egmar a topa ku e ta un derecho, no? Mi ta kere Oduber Lammers ta hopi mas prome ke esei, pero durante e dekadanan nos tras e e no a bira un opinion, e no a bira un lucha pasobra ku ami ke eksigi algo, el a bira un human right. Mi ta kòrda ainda for di mi kabes, mi tabata studiando na Hulanda e momento ei ku e tempu Hillary Clinton a duna e speech famoso kaminda ku el a bisa gay rights are human rights. Anto e evolushon internashonalmente den esei kaminda e ta bisa ku e no ta solamente un opinion òf un deseo, e ta un derecho ku bo ta bezig ta nenga un minority den bo komunidat ku ta inaseptabel, ku ta hasi e desishon pa e kaminá e kaminda legal hopi mas. Mi no por bisa e mihó desishon, pero un desishon konsiente mi bisa, ey, mi no ta bringando pa mi opinion, mi ta bringando pa mi derecho ku nan no ta dunando mi den e komunidat kaminda mi ta biba. Korekto, i e tin un base, manera bo ta bisa, no, e tin un grip vast tambe, i den nos kaso spesífiko, mi ke men Aruba ta forma parti di Reino Hulandes, esei kier men ku nos ta mara na delaster un akuerdo internashonal, anto ku mayoria di nos no ta konsiente mes kuantu nan ta, there hundreds and hundreds, anto si bo bai buska i koba, there is a lot ku nos no ta ni konsiente di djele, ku ta nos derecho i ku e pais ku nos ta forma parti di djele konhuntamente ku Reino a firma ku nan ta agri ku e ta nos derecho, anto tòg no ta no ta tumando e stapnan òf no por tuma e stapnan, pasobra esei tambe den den bo kaso no ta nesesariamente e e situashon, pero den otro kasonan ya nos a firma ku tal kos ta un derecho, pero nos no tin ni infrastruktura ni budgeting ni kos pa regel'é, right? Anto mi ta haña esei algo ku por ta mas hende mester ta konsiente di djele ku i maybe it's a lot to ask from people, pero ku na momento ku bo ta sinti ku hey algo ta mi derecho, bai figure it out, maybe it is, anto eri bo tin un pathway pa kana pasobra ku bo a firma, bo a agree. Anto bo no ta den cumplimento. Dus mi ta haña esey tambe ta ta algo cu cu ta hopi importante pa menciona cu no ta un opinion. E ta cu pais Aruba, Hulanda ta bay di acuerdo cu esaki ta un derecho humano. Anto eri dicon e no ta funcionando. Right? Y y sigur den nos caso pa bay mas specific ariba loke a nos a hiba corte como nos nos defensa ta nos mesun constitucion no dus e constitucion di Aruba na cu a worde implementa na aña 86 si mi no ta era camen di e tempo ey caba ta ta pone duidelijk cu bo no por discrimina. A base di sexo y orientacion. Eigenlijk bo ta pone yen palabra y niun di nan. Basicamente e ta un prohibicion di discriminacion. Dus discriminacion no ta tolerabel den e pais Aruba, den estado di derecho di Aruba. Anto, pero mi ta hei importante, pakiko? Pasobra bo mester comprende kiko tur lo uberhaupt kai bou di discriminacion. Pasobra people will argue ku my opinion is not discrimination. Anto esei ta unda ku atrobe pasobra ku por ta nos no tin suficiente conocemento di the difference. Ku yes you do have a right to free speech anto ku bo ku bo por opina bo mes y bo por afilia bo mes ku religious groups, ku political groups, ku tur eseinan. No ta kita ku tin otro derechonan ku ta eksistí konhuntamente tambe. Anto ku un ta kaba na momento ku e otro ta kuminsá. Anto I think that is also very important pasobra di lokual mi ta wak hende keto bai ta argumentá ku no e no ta diskriminashon. E ta ku nos no ta kla p'e òf bo sa e ta mi opinion ami no ta haña ku òf nos no ta haña ku anto nan ta puru hustifiká di unda esei ta bini. Pero e ta importante mi ta kere pa pa para keto kiko tur di bèrdat ora nos ta papia di e prohibishon ei, esei kier men. Anto, so my question is, I mean nos a bai komo pais, right, nos a nos a bai den kasashon, anto pa duidelijkheid i nos, we have had this conversation aña pasá, segun mi, ora ku esaki a pasa, nos a splika ku esaki no kier ben ku pais Aruba bisa no nos no kier esaki mas, ta ku nos no ta in agreement ku e proseso kon el a kana. Esei ta e argument tras di e proceso aki. However, in the meantime, Parlamento a dicidi cu toch nan ta bay exercise nan nan right, nan nan power, nan whatever you wanna call Haci it. nan trabou, si. Si. Nan duty, esei ta un bon palabra, nan duty pa bay den votacion toch, right? Anto. E outcome ta ta, I mean, osea, mi no sa si interesting is the word. Mi, mi ta kere ku m'a volg e reunion ku zero expectations, honestly. Dus mi no, mi no, mi no por a pinpoint where we, you know, we might be as parliament komo pais, bo sa, kon e kos ki lo end up. Tin kosnan ku, ku ora ku nan bai reunion di parlamento, mi ta bini skucha pasobra we know where we're at. Pero esaki a pasa, anto e ta ta interesting pa wak ku nan no por a yega na un consensus about algo ku technically nos a agree kaba i nos a wòrdu bisa komo pais, nos a wòrdu getik riba nos man i bisa ku e ta. Nos no tin un diskushon mas. Ègt manera un parent ku ta bisa su yu manera m'a bisa bo e ta, anto ya diskushon a kaba. Anto we still did this manera un un bo sa un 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 last form of manera no nos bai hasi nos mes tog anto pa yega na un resultado ku ku no ta cuadra ku e tik ku nos a haya riba nos man. I mean loke a pasa. What does that mean? Mi ta kere e pa e miho palabra pa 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 por djis bisa kiko a pasa ta gewoon historical. Okay. Pa semper nos tin ku bai kòrda e momento aki ku a pasa den parlamento. Si, mi ta kere mester pone un, un, un duidelijke punt si Carolina ku esei no ta e lucha di orguyo, no? Orguyo manera nos a papia ta ta e e kaminda legal. Korekto. Pero den e e e añasnan ku e e kaminda legal a wòrdu kaná dor di orguyo tabata tin politikonan tambe ku tabata tin e opinion ku algo mester kambia. Anto e tabata un inisiativa di lei di partidonan politiko mes Conhuntamente den Parlamento a entrega esaki cu a yega na e votacion cu Carolina ta menciona. Correcto. Obviamente desde principio Fundacion Orguyo a sostene completamente pa nos e e end goal ta importante. Nos a kies pa encamina e caminda legal, pero si e caminda politico of e caminda den e caso aki legislativo ta posibel. By all means. By all means. Bo sa, idealmente bo lo como ciudadano bo ta pensa. Gobierno ta existi di tres branches, mm -hmm. Legislativo, ehecutivo y hudicial. Si e parti legislativo por introduci e ley, produci un ley cu ta protege nos, duna nos e derecho igual, ehecutivo ta ehecuta y hudicial lo controla. Den nos caso, nos a kies pa encamina caminda hudicial, caminda cu ta bisa nos bo tin derecho, anto ora ehecutivo cu legislativo mester haci esey bira un realidad. Pero obviamente e parti legislativo cu nos a bay cu echt maar ta yama momento historico, y mi ta completamente di acuerdo cu ne. Nos a sinta 14 ora, 14 ora den parlamento di Aruba como toeschouwer y consehero na e momento ey, pero tabata algo hopi particular cu un bo tin un hung parliament, cu bo tin 10 voor, 10 contra y no a yega na un consenso, so tin un mayoria pa of reject of acepta e ley, cu goes back to say nos a yega hopi leu. So mi ta kere un ley asina 5 aña pasa no lo tin ni no lo tin luz di dia, nunca lo a presenta un voting di parlamento. Si, mi tambe ta contento cu that happened. Mi ta cu, yeah, timing wise, it's like, could have done this sooner. Pero, mas y cu whatever outcome, pa mi ke men cu nos a warda como pais pa awor hinca den skina, basically. Anto, pa mi como very outsider, y, let me know if you don't feel that way, pero m'a sinti casi manera cu e tabata un stunt, un last mane grasp at either side. E tabata mane, okay, mi ta bay usa e momento aki pa truly show my support for either side of sea, voting opinion. Anto mi ta sinti cu esey por a create mas harm, and I don't know if it has, honestly. Mi no por bisa mi bubble e la, pero then again, we choose the people we are around, so mi ta kere mi bubble ta pretty much on the same page. Pero mi ta wonder ki esey a trece na dinner tables nan di famia na Arubiano. Pasobra, was it really necessary? Mi ke men tin un caminda cu ta canando caba, anto, boso awor laga sa cu eigenlijk y'all didn't do your duty, anto, okay, you still wanted to show cu nos tin ruimte pa ta mucho grandi y toch do our duty, pa na final yega na un contesta cu maybe it's not aligned cu regardless locual cu ningun bay pasa. Ja, zij het een interesting point, pasobra cu den nos bespreking, nos bespreking ta mas broad. Pero el a come up with, bisa wak, nos ta hinca den un cassatiezaak awor aki na Hulanda contra Land Aruba. Den argumentacion, Land Aruba ta usa como argumento cu huez a overtrade, dus el a surpasa su mandato door di a sinta den stoel di parlamento, of den caso aki parlamento cu ehecutivo, dus e wetgevende macht. Pero na momento cu nan ta argumenta esey, nan ta bisa den corte na Hulanda, el a wordo bisa explicitamente na november aña pasa, cu e parti di discriminacion nan no ta bayendo cassatie contra dje, dus nan ta acepta cu discriminacion tumando lugar na Aruba. Esey ta un punto hopi importante. Dus nan ta bayendo pa bisa cu huez a overtrade su poder y ta sintando den stoel di parlamento. Awor cu tin oportunidad pa parlamento haci su duty, su trabou. Sinta den su stoel. Exacto. Anto, bo tin un hung parliament. Dus, e ta mustra cu e ta un decision dificil, pero at the same time, bisa, ja, si bo ta argumentando cu huez ta haciendo bo trabou, anto awor cu bo tin oportunidad pa haci bo trabou, haci bo trabou. Whether bo ta voor of contra, bien por ta cu no ta bay pasa cu nos ta bay tin un mayoria en contra, so be it, pero bo ta wordo eligi como representante di bo pais, di bo poblacion, pa haci cierto trabou y un di nan ta aproba of desaproba ley nan. Y den e caso aki esey no ta lugar, parlamento no por yega na un decision di esey. Correcto. Anto mi ta wonder to what extent discusion nan na cas, unda cu por ta bo tin un older teen of even un younger teen, un young adult, bo sa, den cas cu mayor nan, anto nan ta bisa, "Ah, wak, Hulanda ta bin cu," y hopi bruto bisa, so I have heard older people say like that. Nan ta bin cu una mentalidad di, bo sa, disastrous, anto sin moral, anto nan ta purba impone algo riba nos, pero wak, te hasta den nos mes parlamento, nos no por yega na un consensus pasobra si di berdad nos ta sinti cu ta un derecho, anto si di berdad nos ta sinti cu it should be okay, then Nos no lo haña e resultado aki. Anto mi ta wonder kiko, y boso por ta no ta bay por contesta esaki, pasobra obviously boso no ta members of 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 parliament on both sides, pero mi ke men mi ta wonder ki ki si si tin hende ku ta sinta pensa riba esey, riba e impact of that action in that sense too, ku. Pakiko pa mañan ora ku ban bisa e resultado sali anto bo tin ku bai figure it out pasobra bo sa hudisialmente a disidí ku si e ta anto boso bula riba kai abou e tin ku wòrdu geregeld anto pakiko eri for years on end bo di bisa si mi tin ku hasi pasobra ta mi trabou but I really didn't wanna do it anto eri tur kos ku bai fout bo ta bai tira riba ku ah pasobra lo wòrdu imponí riba mi by colonizers and whatever mi ta hasi hopi apart anto. You know, atrobe e ta it's a rhetorical question, so por ta boso no por contesta esey, pero mi ta wonder si si we gave that enough thought as well. Ja, mi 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 no ta willing di di ta trade den No, den of course. zapatonan di politico, mi ta kere esey ta esey ta na nan pa pa bisa kico ta move nan pa Feel free cierto to text me decision. about it. Pero pero mi ta kere echt maar lo por elabora hopi riba e parti ey caminda cu loke bo a menciona e diferente generacionnan y at the end of the day nan ta representa full e poblacion. Correcto, Dus bo ta correcto. bin un older generation, un younger generation and everything in between. Pero den nos ervaring bo tin riba e topico aki bo tin un duidelijke onderscheid di kico e opinion di e e generacion tiki mas bieu ta y e generacion tiki mas yong. Y nos a haya nos mes un par di biaha entre nan, no? Mi ke nos ta worde ataca di tur dos banda. Dus echt maar bo elabora riba esey. Ja, mi ta kere na Aruba nos a yega na e punto unda cu bo tin un un generation grandi, esunnan mas young, cu cu no ta comprende dicon awor aki nos ta discussing this. Anto nos tin e e e last, bo bisa e last older generation cu ainda no por let go. Anto einan esey ta e dos, yeah, e dos big groupsnan cu ta against each other. And Dus nos ta haya nos tin biaha ta deal cu hende cu ta full contra nos y otronan cu ta puntra nos dicon nos no ta haciendo mas, dicon nos no ta subiendo caya, dicon nos no ta ban bisa manera letterlijk por ta nan a haci tanto aña pasa na Corsou, nan a gewoon kima mitad Corsou pa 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 nan por a haya nan derecho na e tempo ey, dicon nos no ta activando asina. Anto nan no tur hende ta comprende e e posicion cu Orgullo ta den dje, con nos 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 no ta un nos no ta un sindicato of bo sa nos no ta un un partido di gobierno entonces nos tin cu ya lobby hopi purba convence parlamentarionan purba di haya sosten unda cu por anto hopefully cu anan wak e importancia di e e leynan cu anan ta trahando cu anan lo bay traha y Mes no mester lubida tambe no cu hasta si nos gana nos casatie ainda tin leynan cu tin cu wordo traha na Aruba. E e huez no ta bay drenta No. full e buki di di tur e bukinan cu nos tin na Aruba y bay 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 keda cambia un pa un. Si nos mester yega asina leu cu nos tin cu bay haci esey nos no ta bay tin cu haci esey. Nos lo tin cu bay lanta un caso pa bay drecha un ley na por ehempel na AFA. Of nos tin cu bay lanta un caso pa drecha un ley na SVB. Si nan no haci di nan mes. Si parlamento no Of haci su parlamento, trabao. Paso con cu bay bin e e e anos ta bay gana cu un dos hende homber por casa cu otro. Punt. Pero ora bo yega na. E uitvoering. E uitvoering, dus ora bo bo yega na un SVB, pero SVB ta bisa pero mi leynan no ta no ta no ta No ta specificando reconoce esey. esey. Anto, ya, bo ta bai tin mester mester bai bin ku bo bewijs di di hues, ta bisa, hey, pero esaki ta bisa, anto e ta bira ful un algo innecesario den futuro. Dus e ley den parlamento ta importante pasobra ku esei lo a Accelerate klarifiká esei hopi tambe. kos Yep, kaba. yep, yep. Ok, mi ta pensa esei por ta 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 importante for context purpose. I mi mi by all means mi ta kere den duna hende ruimte pero mi also ta kere den si esaki te bo tin ku djis regele. Bo sa kiko mi ke men? E manera no ta interesa mi ku awor aki e no ta geregeld of algo asina na momento ku el a pasa it's like you gotta fix it. Pero mi ta mi ta hopi honesto mi tin un par di aña awor ki ta traha den den gobierno pa mi sa ku that's not how it works right ta te ora bo ta haña bo konfronta kuné tin ora bo ta bo ta haña bo ta oh bo figure out okay kon e ta hinka den otro di bèrdat anto pakiko tin kosnan ku ta bots ku otro. Pero again, mi ta sinti ku mi ta contento ku ta tin hendenan ku a sinti manera, "Okay, let's do this toch." Anto mi ta contento, mi tin ku bisa si ku e outcome, I mean, it would have been bad si e outcome tabata manera hopi negativo, right? Mi ta tin un tiki miedo pa esei, although mi no ta tin expectation, mi ta tin un tiki miedo pa esei. Pero e otro aspecto ku mi ke touch base riba djele ta, i mi sa ku boso, I know ku boso a hasi hopi lobbying, boso a informá, boso a purba di krea ruimtesnan pa hasi kosnan bespreekbaar, pa hende por puntra pregunta i boso por bin ku kontesta. Do not come at me, people in government, pero mi ta ta hopi disappointed na e nivel di arguments ku ta ta happening na momento di e dia aki i mi expectation ora ku bo ta un legislator ta ku bo ta really do your homework. Anto solamente e kos ku ta pisa. Komo pais nos a pone bo inanan, nos a pone boso inanan, anto mi ta verwacht ku abo ku e power ei ku bo tin, ku e resourcesnan ku bo ta haña, bo ta bai do due diligence pa hasi un educated decision pa mi. Anto mi no a sinti esei seka tur hende. Seka par di hende si, par di hende a surprise mi i seka ul ku komo pais despues mi por ta na pas tambe ku whatever desishon ta bini. Kon boso a ervaar esaki? Anto kiko esei, if anything, ta duna boso komo komo bista di what is to come? Mi ta kere, ya, e ta politiek, no? Ami ta ami mi ta eens ku ku bo sa mi ta ami a vota pa un hende ku mi ta spera ku lo hasi su trabou den parlamento dor di e keep educating e pais tambe i hasi e desishonnan ku ta bon pa tur hende. Anto bo sa no no djis algo paso ami tin un opinion dus bo tin ku hasi na mi opinion so ami a vota pa bo. Entonces mi ta. Esei ta difícil tambe pasobra mi ke menta cuanto hende tin cu un opinion na Aruba. Pero bo ta bo ta verwacht si ke binti hende, 21 hendenan den parlamento lo ta ta buscando e miho pa tur hende y tur minoria y esei no ta pasando. E e e ta e ta jammer cu e ta asina ei. Mi ta kere loke si a a conduci na esaki ta e e ya e avalancha di misinformation cu a bin desde 2022. Ku nos a gana nos kaso, ku nos a ripará ku tin asina hopi ya informashonnan ku no ta kuadra ku realidat. Ku ta falso. Ku ta gewoon wòrdu inventá mani pa manipulá hende i pa por pusha nan na un mane na un na e banda negativo i i i kontra pa pa djis pa pa tin un hende kontra anto ya. Mi ta kere Carolina den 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 historia di di the fight for civil rights ora ku no ta restabo nada otro mas e parti ku nan ta purba di ontketen pa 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 kuminsá den hende ta fear, fear mongering. Anto, ya, jammer genoeg nos a yega na e punto ei kaminda ku ta wòrdu usá informashonnan falso, storianan falso pa spanta hende, pa hendenan ku no ta komprondé e parti di lei, ku no tin entendimiento di e tópiko, bisa, Ai no, kiko esaki ta bai hasi? Anto e e e ta jammer ku nos a yega einan i vooral di manera bo ta bisa polítikonan ku nos ta eligí, nos representantenan ta usando E e e argumentonan aki pa yega na e punto ei. E ta e ta e ta very sad to see. It is, it is. Pero lastimamente e ta un realidat. Mi ke men den den tur derecho tur lucha di derecho sivil den den historia, igualdat pa hende muhé, afschaffing di slavernij, semper semper e e fear mongering, e e e E worst consequences cu no ta real, cu ta bani invento, un fabeltje cu nan ta usa, pero e ta locual nan ta usa pa pa ofrece e derecho igualitario na e poblacion. And it's like I understand that, pasobra mi ta comprende e manera psychology behind it, anto why it happens, pero mi mi ta y mi lo kier pa mas hende tene e hendenan cu ta tumando decision pa nos na un standard un tiki mas halto. Anto bo sa cu un hende cu mi ta topa riba caya ta bisa mi cu oh my gosh bo sa de mi por have un conversation cu nel anto bisel mane no bo sa e cu no ta berdad mane ban nos buskel anto bo sa let's have a conversation about it or whatever. Mi ta verwacht ku ora ku bo ta na e nivel ku bo ta bai disidí pa mi, bo bo ta un tiki less susceptible to those things, pero tambe ku bo tin self reflection, ku bo tin e resources, e toolsnan, e systemsnan in place pa bo por check bo mes i check otronan tambe. Esei mi a haña hopi falta di djele i mi ta un tiki disappointed, tiki no, bastante disappointed eigenlijk, pasobra mi no a sinti ku mi por konfia e system pa make decisions pa mi. Pasobra si this is how we go about something, awo mi tin gana di skucha tur reunion, is this how we go about everything, right? Pasobra mi no mi no tin tempo pa bai skucha tur reunion, obviously. If my boss is listening, I don't listen to all the meetings, but I do work. But Esei ta e motibo ku nan ta wòrdu eligí, no? Pasobra no ta posibel pa henter un persona ta kontinuamente bezig ku e trabou. Juist. Dus mi mester por tin un nivel di konfiansa ku even though si ami no a kis abo, ku those that are chosen ta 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 doing their job right. Anto mi no a sinti esei. Anto mi ta haña el'e hopi fastioso i tambe mi tin ku bisa i mi a mi ta ta kombersá ku Egmar tambe over di esaki ku biano m'a sinti mi hopi affected tambe i ku un sentimentu hopi preokupante ku nos ta bezig ta wòrdu influensiá direktamente dor di propaganda i i campaignsnan internashonal. Pasobra by all means nos semper ta bai wòrdu influensiá by what happens out there, manera bo menshoná, nos ta bibando den un globalized world, nos tin social media, nos tin guestnan ta bini etc. Esei ta un kos, mi ke men ku nos ta indirectly wòrdu influenced ta normal, pero ku nos ta directly wòrdu influenced dor ku e campaignsnan di fear mongering no a wòrdu inventá akinan, nan ta directly biniendo di organisashonnan internashonal ku tin un mission, anto nan ta nan ta bezig ta. Gewoon duna e paketje, esaki ta mane kon bo ta bai fight tal kos, esaki ta kon bo ta bai fight tal kos. Anto ku e ta yega i e ta wòrdu ripití te den nos parlamento, ami no ta sinti konfortabel ku un paid by campaign internashonal ta poniendo un hende den mi pais disidí un sierto kos. Anto maybe it happens all over the world, pero pa mi na e momento ei, e momento aki ta un tiki mas ku djis e derechonan di persona LGBTQIA plus. Of course, pa mi esei ta hopi importante, pero el a el a duna un oportunidad pa a lot of people show their their modus operandes, anto bo sa, nan colors, anto por ta nan nan nivel di por onderzoek algo y di por comprende datos, di por di por comprende cause and effect, anto mi ta preocupa. No, no, mi ta kere, ta boso, Carolina, mi ta kere hopi hende ta preocupa on both sides of the decision, no? Pero mi ta haña eleva ni, por ehemplo, un argumento cu nos ta tende varios biaha recien, no, cu e ley aki ta bay influencia onderwijs. Bo lesa e, e, e landsverordening, of e concept landsverordening, e memorie van toelichting, e noot, no tin nada hinca cu ta bay afecta e curriculo di onderwijs na Aruba, pero e ta worde usa como argumento en contra. E ta un, pa mi un cos. I don't know where, wanneer bo ta bisa I don't know where they get it, nan lo ta haña di un un ehèmpel eksterno, internashonal, anto purba di implement'é na Aruba. Bo sa, un kos ku pa mi tabata hopi merkwaardig, djis komo toeschouwer, mi ken mi tampoko no ta partisipá den e arena polítiko, den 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 kasonan internashonal semper e resistensia di mas grandi riba e tópiko aki spesífiko ta religion. Dus den Western society mi yam'é asina, tabata semper esunnan mas resistente, mas en kontra. E e ideologia, prinsipionan sosialdemókrata juist tabata voor pa equality, voor pa difen. Na Aruba e Partido Cristian Demótica, Demókrata, mayoria di nan tabata voor. E Partido Sosialdemókrita, mayoria di nan tabata en kontra. Esei tabata gewoon un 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 observashon ku mi ta bisa, ya, na Aruba somehow e sosialdemókratanan ta asina influensiá pa religion, e ortodoksia, e dogmatik di un religion, ku nan no por hou nan mes na prinsipionan sosialdemókrata. Anto esei pa mi tabata manera un observation van wow, that is different kompará ku international experience den esaki. For sure. Ku bo Christian Democrats nan ta komprondé e parti humanitario, ku ta Komprondé den un estado di derecho tin un protekshon pa tur hende, den e kaso aki a base di bo seksueel geaardheid, pero den e sosialdemokrata esei no ta e kaso. Es un observation di bo ta wak e e Well, difference. mi ta wak nos tempo, anto mi djis kere bisa tambe ku. Very interesting observations. Mi ta spera ku beyond the conversation si bo ta haya ku e votashon ta ta bon of no, si bo ta rabia ku hende pasobra e no a vota conforme lokual bo kere, that you're also having these conversations, right? Ku nos por evalua kon e politica ta traha na Aruba, ku nos por evalua kon e desishonnan ku ta wòrdu tuma dor di politica ta dependent on nos choices. Anto mi ke leave with a note too ku how are these people the options in the first place? Mi ta tin un conversacion cu un hende not too long ago, tuma pa un trailer, so listanan ta cuminsa sali, anto I'm really curious, how do some people get on this list? En de contesta tabata letterlijk social media following. Anto mi djis keba nos para keto riba si nos kier allow nos derechonan y e futuro di nos pais wòrdu bepaald door di e conversacionnan aki. Yes, it is Pride Month, anto by all means do share all the rainbows and all that stuff, pero esaki no ta un discusion, it's not a popularity game, e no ta about cu it's cool to, bo sa, share Pride Month, anto it's cool pa ta on the side di ta voor, bo sa, same sex marriage. E ta, nos ta papiando di fundamental rights pa un minority group, anto I think nos tin cu ta consciente y por ta keep each other in check tambe cu, hey, mane, ken are we putting the right people in place pa haci decisionnan aki? Pero also, can we do more pa shift esey, right? Sostene fundacion na manera di boso, pero por ta otro fundacionnan cu si ta bay pick up a fight di education on this topic, right? Tur esey tambe tin cu pasa at some point, anto tambe ta poni den tratadonan somewhere, basa? Dus esey mi ta wonder tambe con comunidad ta bezig ta ervare. But in any case, I mean, these can be endless conversations. Si tin algo cu boso ta echt looking forward p'e e luna aki y in the coming times, what is it? Y kico boso ke laga nos cu ne? Ja, awe ta 1 di juni, Pride Month a cuminsa na Aruba tambe. Bay riba nos website orguyo.org, nos tin agenda y nos lo update esey tambe throughout the month, si mester. Cu no bo por wak tur ta eventonan cu lo bay tin, ta bay tin eventonan cu ta mas, ja, mane, gewoon parties, pero tambe ta bay tin Educational. Educational stuff y tambe algun cultural things. So, e ta basta, tin basta cos e biaha aki trobe, dus e ta great pa nos show up y mustra sosten na esunnan cu tambe ta haciendo esaki. So, ja, nos mes como Orguyo no ta organisando eventonan aki, pero nos ta sostene nan mas cu nos por y sigur keda share y make sure cu mas hende por haya sa cu nan t'ey. Dus bay riba website, pa mi no mester menciona e lista por aki, nos bay riba website. Thank you. Invita tur hende si pa awe nochi White Party na Cage Nightclub, cu ta e launch di Pride Month. Danki pa e oportunidad, trobe, Carolina. Segun mi, bo show ta birando mas cortico, of ta mi gevoel? No, e ta full un ora, e ta just bay hopi lihe, nos ta go in depth. Pero nos tin full un luna, dus I mean, we can plan in some conversations. Mi ta spera si despues di awe, por ta si hende nan ta sinti, Carolina, nos kier pa nos go a little deeper in a specific aspect, I will let you know if they say that. Pero si, pero kico bo ke laga nos cu ne? Well, happy Pride na tur hende. E ta un luna, mi ta kere self-reflection, ta un nice mensahe pa tur hende. E ta un luna di celebracion, un luna pa start bij stil unda nos ta, unda nos ke yega y unda nos ta ta. Dus mi ta desea tur hende un tremendo luna di amor y self-reflect. Thank you so much for that. Mi ta spera cu nos por para keto riba algo nobo awe. Anto esey pa mi ta e meta, dus si nos por think about something in a different way today, then I guess today was successful. Thank you so much pa combersa cu mi awe. Danki na. Pa ta open and also allow me to talk about whatever I want to talk about with you. Pero keep up the good work, anto manera bo tende caba, follow na riba social media, na website, etc. Pa asina bo ta up to date riba what's happening in Pride Month, right? Yes. Thank you so much. Mi kier bisa thank you to my awesome sponsors. Thank you for allowing me, of course, to talk about whatever I want to talk about. I appreciate you so much. Um, nos lo t'ey back otro siman. Otro siman djasabra toevallig ta World Oceans Days. Anto I love the ocean, pero also e ta un, un parti hopi importante di nos pais. Anto um, nos survival. Dus mi ta bay di nos lamannan, pero tambe cu nos ta making sure cu nos ta cuidando esaki. So please tune in next week. Cora cu si bo a catch nos towards the end, bo por rewatch, re-listen. Anto um, cora follow nos riba all the social medias. Thank you so much and I will see you again next week. Bye. Welcome to a cleaner, greener world with Ecos Cleaning Supplies. Are you tired of harsh chemicals and seeking not only kind to the environment, but also tough on dirt? Made with plant-derived ingredients and free from dyes and parabens, our products are safe for your family and the planet. Whether it's sparkling floors, hand soap, dish detergent, spotless counters, or laundry that smells like a fresh breeze, Ecos has you covered. Switch to Ecos today and experience the joy of clean living. Find us at your local store, Do It Center, Shaba, and Tara Eco Supplies, or visit www.taraeco.com. Ecos Cleaning Supplies, clean consciously.